Tini kwtal chongjak borom gwnang Speaker Rampodo Jamatia ni kamio 24 nukhung 64 voters Tipra Mothani bana romwi kha. Bubagrano loge rwnai hinwi Tiprasa dophani manthaini bagwi chobano kwrak khlaina bagwi. Tinini pandao CEM Purno Chandra Jamatia lamsogwi kha Tipra Mothani kwtal bana romnairokno. Naiwi tongdi chini Aguli TV ni koktwmao. Khe hambai, tini chwng Athrobla kamio, chini borom gwnang kwtal speaker, borom gwnang Rampodo Jamatia ni boni kamio phai sok phaijak. Oro jaga tini chwng chini takhuk no chini Tipra Motha Party ni kaisa program o chwng borokno lamsok kha, chini chobano teibo kwrak khainani bagwi, Maharaja ni chobano teibo rak rwnani bagwi. Total 24 family, 64 voter tini oro jaga o joining rok phaikha, borokno belai belai khe hambai yapharo chini party ni wngwi tei ani bektigoto ni wngwi. Chwng phainai salo teibo chini chobano kwrak khaimanai hwnwi, kwrak khailainai hwnwi borok tini chwng bai phaimani bagwi paiphlaiya paiphlaiya borokno hambai yapharo. Hambai. BJP party khaimani. Hwnkhe tabuk chwng chini bubagrano hamjagwi boni samung tangmano hamjagwi chwng BJP yakhai bubagrani logi rwnai chwng joining rwlaila. Yongni bumung le tam bo? Ani bumung hwnkhe Santirani Jamatia. Oh, hwnkhe age nwng twma party khai? Agi ba BJP rogo hingwi kwbangma sorkar tisai twi phaikha. Hwnkhe tabuk? Tabuk norok songkhe sanai ta. Han bang tabuk hwnkhe bubagrano hamjagwi? Takhe no kaisa uansogo, chini bobisot ni uansogo. Eto rwi phailaikha no, but joto rwi phailaikha, kuno jaga se unnoto kwrwi, chini hamkhrai jaga kwrwi hwnwi tabuk kheno chini le kaisa chwrai khwnaini hamkhrai kisa le naitugma bata rutugma bata chini joto tribal kaisa kungthai barani hwnwi uansugwi no ang tabuk o chini raja le chwngno bangno khorang chikhogwi tongma ba oro phano tabuk rwi nai jotono ang kaisa ya jotono rwdi. Hakhe pha de chini chwrai hamkhrai de tongjano chini kaisa bera de khaja mano hwnwi uansugwi ang khe oro phai ha hai se. Hambai.